Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Ән әлемі бағдарламасында мен әнші ұлдарыңыз Ержан Максим. Yeah.
Келесі тыңдайтын әндеріңіз «Туған өлкем» әні. Бұл әннің тарихына келетін болсақ, осы әнді алғашқы рет 2019 жылы өзімнің жеке концертімде алғашқы рет орындаған болатынмын. Ринат ағам осы әнді маған сыйлады. Ендеше, қабыл алыңыздар, сөзі Мирас Қадырмұрат, әні Ринат Гайсин.
There's a miracle that comes from above. It'll help you write your name in the stars. When you have a dream, you'll go tirelessly. Don't regret and hold it dear. Only then you'll find the desire of your heart. And if you pursue the dreams as pure, every soul will run for you. Don't forsake your dream, so this heart is in it, my sin. Don't forsake your dream, they are here to see you weep. Don't forsake your dream, keep on giving everything. Your heart is glowing from within. Жандай, сәтсізді ерер қалмай. Арманың сенің шықтетер атқан таңдай. Бар әлем саған жолың ашар, талабың болса таудай. Арманған болма, бәрі де орын талғанша. Құрметті телекөрермендер, сіздердің құрметтеріңізге біз Сәния екеуміз Viva Pele әнін тарту етеміз. Қабыл алыңыздар! Viva Pele, tu quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come mai, mentre del dritto c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei, io non penso. I have a love the same as you, one that I know will never leave me. It doesn't matter what I do, I know this love will never deceive me. Tanto
Келесі орындалатын ән «Қазақтың ұлдары» деп аталады. Мен осы әнімді қазақтың туын желбіретіп жүрген қазақтың жігіттеріне арнаймын. Қабыл алыңыздар! Жігіттер көп, солар мен дейі келемі жанарында Жоқ, жоқ, жалған сөзі жоқ, жоқ Елдер барда біріміз намысын берме Жалын үсінде,
Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аман, сау болыңыздар. Жазыралы.